Crónica primera. El nacimiento de la leyenda. En un paraje lejano y solitario, un hombre viudo vivía con sus dos hijos pequeños, Amaro y Perla. El padre, dolido por la ausencia de su esposa, se esforzaba por ser tanto madre como padre, colmando de amor a sus niños. Con el tiempo, sin embargo, una mujer se cruzó en su camino. Al principio se presentó amable y dulce, pero pronto fue tomando el control del hogar y del corazón del padre. Lo envolvió con su presencia hasta que éste comenzó a relegar a sus hijos, obedeciendo poco a poco a los caprichos de su nueva esposa. Tienes que deshacerte de esos huérfanos, le susurraba la mujer con voz de hiel. Y aunque el corazón del padre se estremecía, su voluntad se doblegó. Un día, con la mirada cargada de sombras, llevó a Amaro y a Perla a lo profundo del monte. Pero los niños, astutos y prevenidos, llevaron consigo un puñado de ceniza que esparcieron por el camino. Cuando el padre los dejó con la promesa de volver una promesa vacía, ellos siguieron el rastro de ceniza y regresaron a casa. La madrastra, al verlos de vuelta, montó en cólera. Si no los llevas aún más lejos, me iré para siempre. El padre, temblando entre la culpa y el temor de quedarse solo, obedeció una vez más. Esta vez los condujo a un lugar más lejano, pero Amaro y Perla regaron granos de maíz por la vereda. Al anochecer, regresaron guiándose por los puntos dorados del camino, pero la mujer no cedió. Una última vez, o me pierdes, y fue así como una madrugada el padre los llevó a la selva más profunda. Los niños, fieles a su ingenio, repitieron el método del maíz. Sin embargo, las aves del campo, madrugadoras, se comieron los granos antes de que pudieran servir de guía. Perdidos en la espesura, los hermanos vagaron entre raíces y sombras, alimentándose de frutas silvestres y bebiendo de los arroyos. Dormían en los árboles para evitar las fieras. Los días se sucedieron como un sueño largo y confuso. Un día, Amaro trepó hasta la copa de un árbol gigantesco, y desde allí divisó en la lejanía una columna de humo blanco que se alzaba como una promesa. Bajó emocionado. Allá hay una casa. Juntos, guiados por la esperanza, caminaron varios días hasta llegar a un claro escondido donde una pequeña cabaña se alzaba, envejecida por el tiempo. Una anciana de cabellos blancos y mirada extraña los recibió con dulzura fingida. Pobrecitos, entren, coman, descansen. La anciana era en realidad una poderosa bruja que escondía intenciones oscuras. Les dio comida, refugio, pero al poco tiempo los encerró en una jaula bajo el pretexto de engordarlos. Su objetivo era siniestro: realizar un antiguo ritual y devorarlos cuando estuvieran en su punto exacto. Una noche una doncella vestida de blanco, hermosa, etérea, parecida a su madre, se apareció junto a la jaula y les entregó a cada uno una colita de ratón. Colóquenla en sus dedos cuando la bruja venga a revisar si ya han engordado. Así creerá que aún están flacos. Así lo hicieron. Día tras día, cuando la bruja preguntaba: «Niñitos, ¿me dejan ver sus deditos?», ellos asomaban las colitas del ratón, engañando a la vieja, que murmuraba: «Todavía están muy flacos, hay que alimentarlos más». Pero una tarde Perla perdió su colita de ratón mientras jugaba. La bruja llegó de repente y al inspeccionar sus dedos notó la trampa. Furiosa, echó espuma por la boca y, enfurecida por el engaño, la bruja frunció el rostro con muecas de vinagre, como si masticara amargura de lapa vieja. Aulló órdenes con voz áspera: «Vayan por leña, mucha leña, vamos a hacer una hoguera que queme hasta las estrellas». Obedecieron los niños con temor, recogiendo ramas secas del monte cercano. Mientras tanto, la bruja frotaba con manos nerviosas el fondo de una paila enorme, tan grande como un coliseo antiguo, donde planeaba cocerlos lentamente para luego devorarlos y sellar con su carne un ritual de poder oscuro y ancestral. En el bosque, mientras recogían la última carga de leña, la mujer blanca apareció de nuevo entre la neblina de los helechos. Tenía el brillo de la luna en la piel y la ternura de una madre en la mirada. «Niños», les dijo, «la bruja planea echarlos en el fondo hirviente. Cuando el agua esté burbujeando,
Les pedirá que suban por la escalera al zarzo para bajar un saco de maíz, pero es una trampa. En cuanto estén arriba, volteará la escalera para que caigan a la caldera. Los niños se miraron, asustados pero atentos. Díganle que les da miedo subir, que no saben cómo hacerlo, que les enseñe primero. Pídanle que suba ella, y cuando esté allá arriba, entonces volteen la escalera. Así lo hicieron. Cuando la bruja los llamó con voz melosa, mis tesoros, ¿me ayudan a traer el maicito que está arriba? Amaro fingió temblar. No, abuelita, nos da miedo subir. Enséñenos primero cómo se hace. La bruja soltó una carcajada gutural. Miedosos. Miren, así se sube. Comenzó a trepar la escalera de palo, torpe y gruñona. Subió un peldaño, otro, luego varios más, hasta que estuvo a medio camino, justo sobre el vapor del fondo hirviente. Fue entonces cuando Perla y Amaro empujaron la escalera con todas sus fuerzas. La estructura se volteó como una trampa de caza, y la bruja cayó directo al agua hirviendo. Un chillido demencial estremeció la selva. El fuego rugía mientras la carne mágica de la vieja se cocía, y en su agonía, en medio de espumarajos negros y alaridos en lenguas antiguas, su cuerpo explotó en una llamarada maldita. Del fondo surgieron entonces tres criaturas insólitas, tres perros místicos, cada uno con una mirada de fuego y una estampa de leyenda. Una era ágil y moteada, onza, de reflejos felinos y silenciosa como el viento. El segundo, de pelaje grueso y rayado como un tigre montuno, tigre fuerte y sabio con ojos de sol poniente. Y el último, majestuoso y dorado, león, cuya sola presencia imponía respeto y cobijo. Junto a ellos emergió también una espada luminosa, de empuñadura sencilla pero resplandor sagrado. Amaro la tomó, sin saber aún por qué, pero sintiendo en el alma que era suya por destino. Los tres perros se convirtieron en sus fieles guardianes. Nunca más volvieron a pasar hambre, pues Onza cazaba al acecho, Tigre traía roedores y León protegía el campamento cada noche. Vivían en comunión con la selva, en una infancia salvaje pero feliz, mientras vagaban buscando algún poblado, algún indicio de humanidad. Pasaron los años, los niños crecieron. Amaro se volvió un joven silencioso y reflexivo, entrenado en el arte de sobrevivir con la espada y la intuición. Perla, fuerte como una ceiba, desarrolló el don de hablar con los animales y entender el lenguaje de las plantas. Pero como ocurre en toda historia, el tiempo empezó a separar sus caminos. Sin darse cuenta, los hermanos que antes eran una sola alma empezaron a distanciarse. El bosque que los había criado también empezaba a hablarles distinto, y el destino, que hasta entonces los había protegido juntos, tenía ahora otras pruebas reservadas, pero como todo en esta vida fluye como fluye el río, como rueda el viento entre los guayabales, las cosas cambian, las personas cambian. Y hasta los hermanos que fueron pupilas del mismo ojo pueden comenzar a alejarse. Amaro y Perla, unidos por la sangre y el destino, comenzaron a distanciarse sin razón aparente. Él se volvía más silencioso, más profundo, como un árbol sabio. Ella, ya doncella, danzaba con la brisa, sonreía sin causa y desaparecía con frecuencia en el bosque. Una tarde no volvió. Amaro la buscó desde el alba hasta que el cielo se volvió violeta. Ya entrada la noche, Perla apareció, alegre, con una luz extraña en la mirada y mariposas revoloteando en la voz. Cantaba, danzaba, parecía poseída por la primavera misma. Amaro sospechó, pero calló. La hermana ya no era la niña que cuidaba entre los brazos. Lo que no sabía era que Perla había conocido en la espesura a un hombre extraño, un negro moro, un forastero misterioso, mayor que ella, de mirada imán y verbo de miel oscura. Él la había seducido con promesas de libertad, de amor sin cadenas, de un mundo sin pasado. Pronto, el deseo se convirtió en obsesión, y la obsesión en locura. Si quieres vivir conmigo sin cadenas, le susurró él, debes borrar lo que te ata a tu hermano, y Perla, ciega de pasión, aceptó. Preparó un brebaje con hojas de hierba brava,
que adormecen hasta el jaguar. Se le ofreció a Amaro una noche, entre risas y caricias. Él bebió confiado, como se bebe el agua del río sin pensar en las pirañas, y durmió profundo, como mueren los sueños. Entonces Perla tomó un cuchillo con el mango tallado en asta de venado blanco y su hoja, forjada con metal recogido del fondo de un río encantado, nunca había perdido el filo. Lo acercó a su pecho, tembló, dudó, pero el eco del negro moro le empujó la mano. La hoja entró en el corazón de su hermano como si cortara un lazo sagrado. Amaro murió sin saber por qué. La doncella, para evitar a los fieles guardianes, había planeado su distracción, untó cera de abeja en los oídos de onza, tigre y león, volviéndolos sordos, y envió al negro moro para que los guiara por senderos falsos. Los perros, confiados, siguieron la pista, creyendo que ella cuidaría del joven. Cuando los canes despertaron del engaño, sacudieron sus cabezas, y un silencio más hondo que la noche les reveló la verdad. El corazón de su amo ya no latía. Volvieron como rayos, como tormenta, y al ver a Perla manchada de sangre, sus ojos se tornaron rojos como brasas. Onza la atacó al cuello, Tigre la derribó y León la destripó. Fue tal la furia del dolor que la descuartizaron sin piedad. Luego, los tres siguieron el rastro del negro moro hasta lo más hondo del bosque. Lo hallaron temblando bajo una palma vieja. No hubo diálogo ni juicio, solo justicia salvaje. Lo despedazaron como fiera culpable de un crimen sin redención, pero los perros no descansaron. Volvieron por los senderos, olfateando el aire, rastreando con el alma rota. Fue Onza quien encontró primero el lugar. Al otro lado del río, donde las raíces se enredaban en silencio, estaba la sepultura de Amaro. Allí, un chulo negro, renco, con plumas cenizas y mirada de cementerio, saltaba torpemente en círculos. Gusto, gusto, decía con voz agrietada, como tronco seco que aún sangra savia. Tomen de mi canillita el tuétano y con él revivan al muchacho. Que mi hueso viejo sirva de puente entre su sombra y el sol, pero tráiganmelo de vuelta. Los perros lo miraron sin pestañear. Tigre lo sujetó, León lo desgarró, Onza hurgó hasta sacar el tuétano blanco, espeso, que parecía grasa de luna vieja. Aplicaron el ungüento sobre el pecho del joven muerto, frotaron la carne con paciencia animal, y entonces Amaro respiró. Sus ojos se abrieron como quien despierta de un largo invierno. Se incorporó lento, pálido, con la cicatriz palpitando sobre su corazón. No preguntó nada. Lo supo todo en el silencio de sus guardianes. Desde ese día, Onza, Tigre y León jamás se apartaron de su lado. Ya no eran solo sus amigos, eran parte de él. La selva, con sus sombras y secretos, aún tenía caminos por recorrer, pero Amaro, ya renacido, no volvería a ser traicionado. No volvería a dormir sin que los tres perros montaran guardia junto a sus sueños. Repuesto de la muerte, Amaro ya no era Amaro. La muerte le había roto el alma y la selva la volvió a fundir. Como un lingote al fuego, se transformó en otra cosa, más sabio, más fuerte, más despierto. Renació en los cuatro elementos: el agua del río donde sangró, el fuego de la paila donde ardió la bruja, el aire que lo llamó al despertar y la tierra donde fue sembrado como semilla sagrada. Desde entonces, su nombre fue Aruma. Junto a él, sus tres guardianes, Onza, Tigre y León, no eran ya simples perros mágicos, sino compañeros eternos, espíritus tutelares que le habían devuelto la vida y ahora compartían su destino. Se convirtieron en el Cuarteto de la Muerte, una leyenda que aún no había sido contada, pero que ya empezaba a resonar en el corazón de los árboles más viejos. Onza corría más rápido que el pensamiento. Tigre acechaba con sabiduría de siglos. León rugía con el trueno de lo sagrado. Y Aruma era otra cosa. Bajo la guía de sus perros, Aruma aprendió a dominar la espada como si fuera una extensión de su brazo. Se entrenó luchando contra anacondas que medían más que la palma del estero, domando pumas y jaguares, enfrentando toros salvajes, retando al miedo mismo. Su cuerpo se volvió armadura viva, esculpido por el rigor del monte y el aliento de los dioses.
Una tarde de lluvia y sombra, cuando los rayos rompían la montaña, apareció de nuevo la mujer etérea aquella que una vez lo salvó de la bruja. No envejecía. Traía en sus manos una armadura luminosa hecha de escamas de luciérnagas y hojas de palma endurecida por el fuego de estrellas caídas. Se la entregó a Aruma sin palabras. Él la aceptó con un gesto. Aún no conoces tu destino, dijo ella, pero él ya te conoce a ti. Y así, los cuatro continuaron su viaje, selva tras selva, cielo tras cielo, hasta que después de días incontables, escucharon una algarabía lejana, como el murmullo de un pueblo que canta con miedo. Siguieron el sonido, cruzando un cañón de fiordos que caía como cortina de cristal desde el cielo. Al fondo, entre peñascos y bruma salada, descubrieron una bahía olvidada por los mapas, y allí, en una playa secreta, una torre solitaria se alzaba como espina clavada en el paisaje. Atada a la torre lloraba una doncella, de rostro dulce, mirada derrotada y cuerpo tembloroso, esperaba el final. Lloraba no por cobardía, sino por resignación. Sabía que su hora había llegado. Aruma se acercó, imponente. ¿Qué ocurre aquí? Una bestia, gimió la doncella. Una serpiente de 7 cabezas viene por mí. El pueblo me ofreció en sacrificio. Cada semana entregan una virgen para que la criatura no destruya la aldea. Aruma apretó los puños. Eso no sucederá mientras yo respire. Se colocó frente a la torre, espada en mano. Onza se ocultó entre las rocas. Tigre se agazapó en la arena húmeda. León se quedó tras Aruma, como un muro de músculo y poder. Entonces el mar se partió como un velo desgarrado. Desde sus profundidades emergió una criatura que parecía nacida del odio de la tierra, una serpiente de 7 cabezas, ojos como carbones ardiendo, lenguas como látigos, escamas como escudos. Cada cabeza rugía en una lengua distinta, maldiciendo al cielo, a la luna y al amor. Avanzó, levantando olas. El suelo tembló, la doncella gritó, pero Aruma no se movió. «¡Soy Aruma!», gritó con voz que rompió las nubes. «Y hoy no habrá sacrificio». La primera cabeza lanzó un zarpazo con la mandíbula. Aruma giró y cortó con precisión quirúrgica. Cayó una cabeza como un tronco talado. Las otras 6 rugieron al unísono. Tigre saltó al flanco. Onza atacó los ojos. León mordió el cuello de una de las cabezas con fuerza divina. Aruma danzaba con la espada, como si la batalla fuera una sinfonía. Cada atajo era una estrofa, cada esquiva un verso. La lucha fue larga, brutal, legendaria, pero al final, bajo una lluvia de sangre y sal, la 7ª cabeza cayó humeante en la arena. Aruma, exhausto, se arrodilló. Onza lamía una herida. Tigre jadeaba. León vigilaba en silencio. Y la doncella lloraba, pero ya no de miedo. Lloraba de fe. Aruma, aún jadeante y con sangre ajena en la espada, cortó con delicadeza las cuerdas que aprisionaban los brazos de la doncella. Ella, agotada por el martirio, apenas pudo emitir un suspiro antes de desvanecerse como flor marchita en sus brazos. Sin decir palabra, Aruma la sostuvo con ternura. Sus pasos, firmes como los de un guerrero, fueron ahora los de un cuidador, los de un padre inesperado. Bajó por la playa, cruzó el paso del peñasco y se internó en el sendero que conducía a la aldea. Al principio, el lugar parecía deshabitado. Las casas dormían tras ventanas cerradas y techos de palma que parecían encogerse de miedo. Pero al verlo avanzar, los primeros ojos curiosos se asomaron tímidamente como nutrias salvajes entre las palizadas, husmeando con recelo. Los aldeanos empezaron a salir de sus escondites poco a poco, primero niños, luego ancianas, luego hombres delgados como espantapájaros. Se fueron agrupando con cautela, arrastrados por un murmullo creciente que se extendía como brisa antes de la tormenta. Y cuando Aruma llegó a la plaza, con la doncella dormida en sus brazos como una rama quebrada, el murmullo se volvió asombro, luego clamor, luego silencio reverente. Entre la multitud, ocultos bajo harapos de miedo y dignidad vencida,
emergieron los padres de la doncella. Eran los reyes del lugar, aunque nada en su apariencia lo gritaba. La corona les pesaba tanto que la habían enterrado bajo la vergüenza. Su turno había llegado en la fatídica rifa de doncellas y por miedo habían entregado a su hija al monstruo. Ahora caían de rodillas ante Aruma. Bendito seas, salvador de nuestra sangre, clamó el rey, temblando. Hijo del trueno, guerrero de la luz, gritó la reina entre sollozos. Aruma los miró sin odio ni gloria. Colocó a la doncella en brazos de su madre, con la delicadeza de quien entrega una flor que ya no le pertenece, y dio media vuelta. No pidió recompensa. No aceptó festines ni coronas. No era su estilo, no era su destino. La plaza quedó enmudecida mientras Aruma se alejaba, seguido por sus tres sombras fieles. Onza, que olfateaba los rumbos del viento. Tigre, que caminaba con el ritmo de los sueños. Y León, que vigilaba el horizonte como si esperara una señal. El pueblo tardaría años en comprender la magnitud de aquel día, pero Aruma ya no pensaba en ellos. Su corazón había sido rehecho con el hierro del dolor, y su alma seguía una brújula que no apuntaba al norte sino al destino. En el fondo de su pecho aún latía una herida, la traición de su hermana, el amor destruido, la muerte vencida, y por alguna razón que ni él entendía aún, el mundo aún no le había dicho todo lo que esperaba de él. Aruma cruzó el umbral del reino oculto como quien regresa al lugar donde nunca ha estado, pero que el alma reconoce. Las montañas del humo verde se abrieron a su paso, y los árboles antiguos inclinaron sus copas en señal de respeto. En lo alto del risco, el anciano de ojos lunares lo aguardaba como si lo hubiera estado soñando durante siglos. Aruma dijo con voz que parecía nacer del viento mismo: el tiempo ha llegado. Le habló entonces de una misión sagrada, una hazaña que solo él, renacido de la muerte y forjado por el dolor, podía cumplir. Debes capturar al caballo de los 7 colores, el que galopa entre los arcoíris invisibles, con crin de plata y cascos de oro. Solo tú podrás domarlo, solo tú podrás montar su lomo luminoso. Con él formarás el dúo perfecto para enfrentar al mayor enemigo que este reino ha conocido. Ese enemigo era el gran hechicero de la montaña, señor del frío eterno y del embrujo absoluto. Era invencible ante los humanos, y su guarida se hallaba más allá del mundo conocido, en los crepúsculos de nieve eterna, entre témpanos flotantes y glaciares que cantaban. Allí hasta el tiempo dormía, allí lo esperaba el destino final.